Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay iba sa ti Matthew Kapitulo 5, versikulo 44. Ngam ita ibagak kada kayo. Ayatan nyo dagiti kabusoryo, kat ikararagan nyo dagiti mangidadanas kada kayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Parpartakak pa'y ti Magna. Tapno sa anak amala daw. Magna aklangan. Ta isupay mo't ti pagpletek. Malabsak manan gayam ti balay da Uncle Marco. Ne, talaga mo ta, Alex. Nagsapa ka man ama pa nag-eskwela? Uwan, Uncle. May mayat ti kastoy. Tauray magmagnaak. Sa anak amala daw. Agraraman mo't dagiti dadakkel mo. Amu damat nga daman manal mo. Nang pagadalan da kapailaang. Sige, Uncle. Labsan kayo pa'y dito'y paraangan nyo. Ay, unay lakit din ti ulitig ko. Awan pa'y mo't mariknak apan ang isakit na kada kami. Mapanakit din. Baybay aklatan ti ulitig ko. Umadayo ka man kanyak, sika, Alex? Manang Anita. Umadayo ka kanyak. Gaputad di ka kayat akaabay. Inyakar nak ngarod ni sir. Dito yak kanon nga agtugaw. Di ka nga ron agsaksakar ka dagiti answers ko, ha? Saan ko nga aramid ti kasta, insan? Basta, di ka unay umas asidag kanyak. Ne, aday tanti instructor tayo. Agsardagan, di ka tumanagari. Ada ako, nanang! Ay na anak ko, nadaripus-pus ka manan itilingad. Malaing ka agsukatan, madino agmagaday ta di tabagim. Nanang. Kanayon kamot nga minamagmag na, kat adamot pagplatim nga inted ko itay agsapa. Masaya nga nak ngami, nanang. Isupay mo't atap no makatipidak. Ala, igaud mo ti agad alanak ko. Tay karkarigatan mi ti mangisakad. Tapno na rimrim at tumatlaang ti masakbayam. Nanang. Ipakita ka dagiti tattao. Anasaliwanwan to ti panagbiag tayo. Apay anak ko. Adda ka di manen nangagmaw. Ningamin Uncle Marco. Awan pa'y mariknak apan ang isakit na kada tayo. Kasla sana kabsat ni tatang. Ala, baybay amlatan anak ko. Tinapatag kat igaad mo tagatal. Kaslad ikapayla na iruam iti panagsasa o ti ulitag mo. Masaktanak mo't ngamin, nanang. Kasta unay ti panang tagibasit na kada tayo. Ala, baybay amlatan anak ko. Ingka kat agpalasan. Tanay, agmerienda ka. Adda inling tak akamutay. Sige nga rod, nanang. O sige, Zenny. Sumurtak iti outing nyo inton Sabado. Siyak ti makamu iti amak. Ay, gayam. Ada ka din ni Janjan? Umay ka mga nun, anak. Nakaluto ni mamam. Sino ay adeta kasarsaritam iti cellphone? Kwan, papa. Gayam ko. Agdamdamag may papan iti project media school. Kasta gayam. Ala nga rod. Umay ka mga nun. Sige papa. Sumarunuak. Sige nga rod, iha. Sumarunukan to ni Kusina. Wen, papa? Sige, Senny. Agsarita tantulangan iti school inton bigat. Bye! Ay, naimbak-lakit din. Ta saan anang ngag ni papa ti panakisaritak iti cellphone? Agripaso akan na imbag. Kaya't ko talaga ti makalpas iti panagadal ko. Kaya't ko ti makalungaw iti kinarigat.
Panak nakakada Uncle Marco. Akabalan mi mat ti makaaon iti kinarigat. Diyos ko. Tulungan nak. Amang sarangat ka dagiti panubok. Alex! At daga pa'y matlagayam dito'y salas ng agbasbas sa anak ko. Rabi iuna yan. Maturog ka kit din. Madamdaman to, tatang. Ilapas ko pa'y agripaso. Kaya't ko ti makalpas iti panagadal ko. Kaya't ko matumasinso, akas kada Uncle Marco. Maya ti agarapaap anak ko. Nang runa, nubuyogam iti panagkararag. Amin aganwat mo. Ikamang mo, kini Apo Diyos. Tatang. Katagyaman nak. Taisaksakad yulat ti panagadal ko. Pagrebangan mi dayta adadakkel mo, anak ko. Mamati ak. Ababaan iti tulong tinamarswa. Maaddaan ka iti naranyag a masakbayan. Basta di ka agliway nga umawag ken kuana, anak. Mabalin ka diti makilamisaan ken ka, insan Anita? Anya? Nagado alamisaan dito'y kantin. Apay adito'y kapailang agtugaw. Kan maysa. Amok nga ugot lang mananti kamuti ti balon mo. Idinto tatisida agkakaimas. Ala, panawan na kun dito'y. Di ka kayat akasango. Sige nga rod, insan. Agurayak laangan iti mabakanti alamisaan. Darasam ti pumanaw. Diyak maimas ti mangan. No adda ka akasang sangok. Sige nga rod, insan. Panawan kan dito'y. Di ka nagsao. Darasam ti pumanaw. Ay, una yan ti pa nagsasao ti kasinsin ko kanyak. Madlaw, naawan ti pa nang sakit na kada kami. Ay, kaslasaan mi ida, kabagyan. Ay, idinto ta mismo akabsat ni tatang ni Uncle Marco. Kaasimot day ta babae. Sana makabalasiw. Ay, tulungak. Nana, tulungan kayo na bumalasiw. Alaman garod, Barok. Itayak pa'y laang dito'y. Agam awan, timayat atong ulong kanyak. Lablab sandak matlatan dagiti tao. Ay, jakmat garod makapartak amag na. Gaputan na sakit, dagiti sakak. Kastagayam, Nana. Ala, umay kayo. Tulungan kayon. Agyaman aklaunay, Barok. Nagsingpat ka matan. Anday ta, Nana. Anda tayon dito'y bangir a kalsada. Sige Nana. Agsubliak lang ijay. Taijayak amag na nga agawid. Iho. Mabalin ka di nga awisen ka ije balay. Uray, taditalaeng ti balay mi. Asidaglaeng. Sige, Nana. Mapantayo pa'y nga ro di tabalayo. Kababain mat no paayin kayo. Agyamanak no kasta, Barok. Ala, mapantapay ije balay mi taag merienda ta. Kan kayat kapay a makasarsarita. Adda ka din, tay agraraman nga anak mo, Danilo? Awan pa'y matmanong. Ken saan niya agraraman ti anak ko, Manong Marco? Anya ka diti masapul mo ken kuana. Anya asaan? Kat kundi adal iti kolehiyo, idinto tamargirigatan kayo lang arudan iti panagbiag. Awan kid di asin nakada kayo anaganak na. Di mo kumamot sa wente kasta, Manong Marco. Ikarkarigatan mi apagadalan ti anak mi. Tapno saan ang maitulad kada kami. Anya? Agpapada kayo kit di gayam nga agraraman. Sige, pagadalan yo ti anak yo. Kat di dakto pabasulan, adi kay binagaan. Di yung amin pilitin agaw atin ti bituan, ta di umat kabalan. Huston, Uncle.
Um, ah, Babaan iti tulong ti Diyos. Maragpat kong tumat dagiti arapaap ko. Ay, Jackman amo kada kayo. Ngam para makita. Numalpas mo ti adal mo, Alex. Imbag pa ti anak ko. Ta sigurado ang makalpas. Ngamin, adabus-buson na iti panagadal na. Saan akas kada kayo? Nga uray di kay payon mangan, tapno makapan kalaang iji pagadalan. Nanang, tatang, nasaktanak ka dagiti imbagbagan ni Uncle Marco. Ngam pagbalinat dagi jay akarit. Tapno ad-adda pa yung agpursigiak. Pangaasim, anak ko. Saan ko mga agsaksakit tinagam mo iti ulitag mo? Ikararag mo kiti at tulungan na tayo ni Apo Diyos. Tapno saan tayong agnanayon na kastoy? Ken iraman mo mata nga kararagan ti ulitag mo. Tapno makaamirisan. Talaga matasaan, tatang. Kas iti naibagak itayan. Pagbalinak akarit, dagiti panangumumsida kanyak. Anak ko. Mamati ak, anaranyag to ti masakbayam, babaan iti tulong ti namarswa. Agyamanak, iti kanayon yu apanang supsuporta kanyak. Nanang, tatang. Gaputa ipatpatagda ka unay, anak ko. Nanang, tatang. Adda kamin kan ni Antiminda. Naimbag nga aldawyo, kakabsat. Sige, kabsat. Agtugaw kayo. Mabit laeng mangisaganak iti pagsasangwan tayo. Naimbag nga oras mo, ma'am. Pasensya kayo na itinano mo abalay may. Awan parikot iti dayta. Awan gayam, ingkaalaan tay ginatgatag ta iti ayan tilugan, Alex. Uwan, ante. Kaya't miti agyaman kan kakabsat. Tauray saan da kakabkabagyan, si dadaan ka tumulong iti anak ko. Uwanyag paiso, kabsat. Ni Apo Diyos tulaengan ti makaammo amang subad iti kinaimbagyo kada kami. Amo yung amin, ididamo pa'y laapan nakakitak iti anak yo. Nasayaat atao. Nalabit asyak ti inaramat ti Diyos at tumulong kada kayo. At tuwin dagiti makmakan, ante. Ala, ingkan idasar, kad agsasango tayo kadagiti dadakkel mo. Sagot ko na iti umadanin a panagturpos mo, iho. Sige, da kami niya agasawa ti mangisagana kadagita amakan. Kabsat. Kasanong matanda ito eh. Sana ka makatulpos itatawan. Gaputaado dagiti back subject ko. Sigurado agumura da mamakan papa. Anya nga tataramidag. Anita? Anya ka diti pampanunutom, anak. Kwa? Awan, papa. Amokon. Pampanunutom siguro. Ti umadani na panagturpos mo. Di ka agdanag. Adunto ti sagana tayo. Gaputa agturpusen ti kakaisuna nga anak mi. Addanton anak mi a maestra. Papa. Agturpos ka matlaengen, anak ko. Saan akas iti kasinsin mo? Amok. Saan ang makuturpos dayjay? Gapu iti kinarigat ti panagbiagda. Agraraman ngamin unay ang makaadal. Dinto ta saan lang aroden akabaalan a pagadalan dagiti dadakkel na. Ang turpos ti kasinsin ko, papa. Isupay nga rod ti cum laude.
Anya, ang imposiblin sa dayta, anak ko. Ang sikangay. Adda ka dimot award amahalam. Awan, papa. Pakawan dak. Ngam saan na ka makatulpos itatawan. Oh, Nabaybay akti panagadal ko. Gapoy ti barkada. anya. Anya lang nga rodon ti kunan dagiti tattao. Impas pasindayag ko pahimot nga rod ang makaturpos kahit ti kinamaestra. Adtoy kami. Apo. Agyam-yaman kami. Kadagiti nabuslon a parabor mo kada kami. Apo. Kunak, no saan na makapagturpos ti kakaiso na nga anak mi. Gapo iti nalabas sa kinarigat mi. Ngambabaan iti tulong mo, Apo. Napasamak na ita. Agyaman kami met iti tao nga inaramat mo at tumulong iti anak mi. Sapay lakuma, tagtultuloy latama tinabuslon a paraburyo iti pamilyada. Nakaragrag sakak, nanang, tatang. Kamaudyanan na, agturpo sakon. Katsapay la kuma, tamakasapolak adagos iti panggedak. Ay na anak ko, kablaawan da ka. Ta itilaksid dagiti ado arigat. Matunoy mo matlaangan dagiti arapaap mo iti biyag. Agyaman tayo iti Diyos, nanang, tatang. Kablaawan ka, Alex, iho. Nakaragrag sakak para kan ka. Agyaman hak, anti. Nakaumay kayo mat. Nga uray ko na yung adapag nayo itangal daw. In-cancel ko ang dagiti pagnak itangaal daw, iho. Tapno maka-atendarak iti graduation mo. Kablaawan ka, Alex. Uncle Marco, Linalais ka lakit din, idi. Nagbalatag kanyak, nagitimbag-bagakan ka, kaanak ka. Bakit din tani? Nakapag-graduan mo. Gaputan ni Anita kasinsin mo. Saan ang makaturpos ita? Naibarkada gayam. Adimi mo kani antim. Danilo, ading ko. Sapay kuma. Tamapakawan nak. Gapo iti kinakuspag ko. Ngagsasaoy di kada kayo. Manong, bayan tayon, day siya ita napalabasin. Tinapatag, nakamiris kan, Manong. husto ni tatang, uncle. Mangrugi tayo manan. Katlipatan tayong tinapalabas. Talaga nagsaya at kayo at tao. Agyaman tayo kini Apo Diyos. Ti Diyos kat si pupuso anang pakawan kadagiti basbasol tayo, ngarod rumbang met as si pupuso tayo ang mamakawan kadagiti nakabasol kada tayo. Iti kasta, ad-adapay ti bendisyon ti Diyos kada tayo. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Iti direksyon, Virgie Baclay. Recording technician, Michael Logitan. Iti musika ni Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.